mahali pa kunitesea, lakini leo Yesu, nimeamua kuja kwako. Naomba Mwokozi unisamehe, uzifute dhambi zangu zote Mwokozi, maana nimeamua kuja mbele zako. Naomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima wa milele. Kuanzia leo naamua kuokoka. Wewe Shetani, piga hatua leo, waze kuachia maisha yangu yote, maisha yangu yote, afya yangu, mwili wangu, nafsi yangu, roho yangu, kwa jina la Yesu. Wewe Shetani, ujue nimekukataa. Uchawi, mapepo, mizimu, matambiko, nguvu za uganga, nguvu za uchawi, nguvu za waabudu miungu, kuanzia sasa nazikataa, nazikataa, nazikataa. Ziniachie. Ninatoka leo, ninatoka leo, natoka gerezani, natoka kwenye gereza la magonjwa, natoka kwenye gereza la mapepo, natoka kwenye gereza la uchawi, kwa jina la Yesu. Shetani, geuka, ondoka kwangu, ondoka kwangu, niachie. Toka sasa, haina ya jini, toka kwangu. Mapepo wote, misimu yote, uchawi wote, kwa jina la Yesu niachie. Toka, vurugika leo, vurugika leo, vurugika leo, vurugika Shetani, vurugika uchawi, vurugika miungu, mapepo vurugika, kwa jina la Yesu uniachie katika jina la Yesu. Na kama walichukua gharama zangu, yani nguo yangu, nywele zangu, damu yangu, au chochote cha maisha yangu, wakapeleka ili waniroge, kuanzia sasa hizo gharama zinaharibika, zinawaharibikia, zinawaharibikia, zinawaharibikia. Wachawi, kwa jina la Yesu umeshindwa. Shetani umeshindwa, mizimu umeshindwa, magonjwa, pepo umeshindwa, uchawi umeshindwa, kwa jina la Yesu. Toka kwangu, achia maisha, achia sasa, achia sasa. Kemia, sema achia. Enda kusema kwa jina la Yesu, inatoka ndani ya gereza, kwa jina la Yesu. Shetani unayechia, sema, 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 sema. Funika macho, funika macho. Rapashaka yandaraborikirirabasaica, katika jina la Yesu Kristo. Moto sasa unapita, unapita hapa. Wachungaji, weka mkono juu ya kundi hili, Shetani aanze kuondoka, aanze kuachia. Haya, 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 haya. Funika macho, tunakuombea katika kwa jina la Yesu. Haya, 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 haya. Wazee wa kanisa na mashemasi na mchungaji, sogea hivi, sogea mkutano. Shetani anaondoka. Naona pepo, naona majini yanaondoka, naona majini yanaachia. Ripopoposha yantabago, waliobeba watoto mgongoni, umweke huruma wawe umukwake, ili tuanze na mtoto wako, baadaye tukuombe. Ribobobosha yandabokorobosa yandabakondarabasha ribobosikiri karabasaika, kwa jina la Yesu. Haya, bali ulipo pepo, bali chini ulipo wewe Makata, wewe Maimona, wewe Shamshapani, chini, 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 pepo, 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 pepo. Haya, chini, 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 nenda, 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 nenda. Haya, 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 weze kuanga, weze kuanga. Pepo wage, pepo wage, pepo achomoke miguuni, pepo achie tumbo, pepo achie kifua, pepo achie mgongo, pepo achie mtu. Rapa sikiri na basai, rinda mama mama, ropo popo shaka. Damu ya Yesu inapita hapa, damu ya Yesu inapita.
Damu ya Yesu inapita, haitamwacha shetani katikati ya watu hawa kwa jina la Yesu. Haya shetani, sasa damu ya Yesu iguse maisha ya mtoto wako. Shetani umeshindwa, shetani umeshindwa. Toka kwa jina la Yesu. Toka magonjwa na kufukuza magonjwa. Haya. Naweka moto. Moto wa Yesu ingie ndani ya mtoto. Ufungue magonjwa, utoe magonjwa, utoe mashambulizi. Haya. Yes. Uzima umeingia. Pokea. Shetani, toka.